Il était une fois, dans un village où les prés s'étendaient en un vert tendre et où les vaches meuglaient doucement à l'aube, vivait une laitière nommée Margot, ses joues roses comme les pommes de son verger, ses rêves aussi vastes que le ciel. Chaque matin, elle trayait les vaches avec une main experte, son tablier taché par l'honnête labeur de la ferme. Un jour radieux, elle remplit un pot de lait crémeux, le posa en équilibre sur sa tête et partit pour le marché, ses pas légers, portés par la promesse de pièces sonnantes. Le soleil clignotait à travers les arbres, les oiseaux chantaient une mélodie joyeuse, et l'esprit de Margot se mit à danser, tissant un conte de richesse tandis qu'elle suivait le chemin poussiéreux. Avec ce lait, murmura-t-elle, sa voix un souffle dans la brise, je gagnerai une belle somme, assez pour acheter une douzaine d'œufs. Ses yeux pétillèrent alors qu'elle les imaginait, nichés dans un panier, leurs coquilles lisses et tièdes. Ces œufs donneront des poules, poursuivit-elle, son sourire s'élargissant, et bientôt j'aurai un troupeau caquetant dans la cour, leurs plumes un tourbillon de brun et de blanc. Elle fit un petit tour sur elle-même, le pot stable, voyant les poules picorer le grain, leurs œufs s'entassant haut. Je vendrai ces œufs, déclara-t-elle, et j'achèterai un porcelet, haut, un bien dodu avec une queue en tire-bouchon. Cette pensée la fit glousser, le porcelet grossissant avec les restes, ses couinements un chant d'abondance. Et quand ce cochon sera grand, rêva-t-elle encore, ses pas s'accélérant, je l'échangerai contre un veau, une petite bête robuste aux grands yeux doux. Elle pouvait presque sentir son museau velouté contre sa main, le voir paître dans le champ, devenir une vache à elle. Avec son lait, je ferai du beurre et du fromage, chanta Margot, et les vendrai pour une bourse d'argent, assez pour une robe. Elle l'imagina, une robe de soie verte, scintillante comme les feuilles au-dessus, ses jupes virevoltant alors qu'elle dansait à la foire du village. Les garçons me regarderont, rit-elle, rejetant la tête en arrière, et je me contenterai de rire, trop fière pour leur révérence maladroite. Plongée dans sa rêverie, Margot fit un petit saut joyeux, le menton haut, trop haut. Le pot vacilla, bascula, et s'écrasa au sol, le lait éclaboussant en une flaque blanche sur la terre, trempant son ourlet et formant une mare dans la poussière. Elle se figea, ses rêves se dissolvant avec la flaque, le fracas du pot un écho dur dans le silence. Les oiseaux cessèrent leur chant, la brise s'arrêta, et Margot fixa le désastre, ses joues roses pâlissant. « Oh, mes œufs, mes poules, mon cochon !» gémit-elle, tombant à genoux, « Mon veau, ma vache, ma robe, tout est perdu. » Le marché était encore loin, mais son pot était vide, ses pièces un fantasme, ses grands projets noyés dans une éclaboussure de lait. Elle rentra chez elle, tête baissée, le pot brisé dans ses bras comme une leçon apprise trop tard. Le village murmura son histoire. Comment les rêves de Margot avaient pris leur envol pour finir en chute. Et bien qu'elle trahit à nouveau le lendemain, ses pas étaient plus lents, ses pensées ancrées au sol. Et si vous passez par ce chemin aujourd'hui, dit-on, là où l'herbe pousse drue et les vaches paissent encore, vous pourriez entendre un léger soupir, un rappel d'une laitière qui dansa trop tôt avec les promesses de la fortune.